Amin di gito'y apagsasao, itilinaon, itilokot ti pagbasaan. Kailangan kadawatin tayo, iti Diyos, iti nananay, apan nakaawat, tapno maala tayo, kadigiti kay papanan, di gito'y alinaon, iti Biblia. Tadi gito'y iti adda, may bagbaga idi ni Jeremias gapo, iti panagdayaw, iti Diyos, iti panagrabid na, kadigiti nasaya at abanbanag, ken paningisoro na kadigiti tao. Kadigiti kapsat isu napapateg na tayo kalkalen so kimaten iti kay papanan na. Takinuna ni Jeremias iti 11 iti 16. Ket iti Dios kinunana kanyak iwaragawag mo amin dagitoy asasao a kaligiti ilili. Isu di kita kapsatin na ibagbaga nga pangiwaragawagan na isumutlaeng kaligiti tao nga adda iti adda akapanpanutan tayo iti udag tayo isu iti ili iti Dios. Iti hoda kinunana adda mutlaeng kada tayo ken kadagiti lanlansangan iti Dios iti Jerusalem sa dingato agwayawaya kakas inatayo nga kinunana. Ako nam denggenyo kadigiti sasao daytoy atulag ket aramidinyo ida. So di kita kakabsat tikas pamaneknek nga adda kadigiti naisurat iti taptapi iti panpanunot ken iti puso tayo. Taligiti kapsat kadwan na apangarig no sukimaten tayo iti napudno abanagdayaw iti Dios gapo iti espiritu tayo ngagturong kenkwana iti Dios. Taligiti kapsat napapateg nga intayo aramiden akas padakarupa tayo iti Dios digitoy akay papanan na. So ka digiti kapsat napapateg itin tayo panangwatwat kadigiti panpanunot tayo ngagturong kenkwana. Tadigiti kapsat isu napapateg gapo iti pamati tayo. Isu nga digiti kapsat idandalon ko gapo iti Facebook tapno maawatan iti tunggal maysa kada tayo nga makaanos ngagdengeg kadigiti asasao iti nadyosan asorsoro. Tadigiti kapsat isu iti tayo paningiturong kenkwana iti Dios digitoy anakailanadan kadigitoy asorsorat. Isu nga napapateg digitoy akay papanan na itutunggal panunot ti tao. Isu nga agyaman na kakabsat ket agyaman na met iti Dios Ama ama nakabalin. Isu amen. Amen.